Om Swastiastu. Ida dané, pamekas para angga panuréksa sané dahat sumayang titiang, para pamilet lomba, lan ida dané sané tresna sihin. Ida dané sareng sami seneng mirengang satua? Mangkin titiang pacang masatua Bali sané mamurda Segara Rupa. Kacarita duk purwakala, jagat Bali lan Jawi kantun ratep dados sida. Ring jagat Jawi wénten maharesi mapesengan Resi Sidiman. Ida sané nuntun panjaké antuk daging-daging sastra. Mawinan uning ring parisolah sané becik tur sané patut. Nanging wénten kakirangan idané akidik, inggih punika sampun sué alaki rabi tur sampun werdih, nanging durung tunang. Irika raris Ida mangun yadnya sané kabaos homa yadnya. Rikalaning hening homané ngabar-abar ring paukudané, tan pasangkan wénten manik bang ring telenging geni. Niki punika kaastawa olih Ida Maharesi, raris munggah dados anak alit. Anak alité punika kaicén aran Ida Bang Manik Ageng. Gelisang cerita, risampuné duur Ida Bang Manik Angkeran, solah idané nyungsang ring sesana. Inggih punika, Ida seneng pisan matekocang. Ida Maharesi Sidi Mantra tan siki sungsut kayun idané ngaksi putrané sakadi punika. Raris Ida nutur plaban pisan. Uduh cening sayang, solah cening tungkas ring kecap-kecap agama. Yén dadi inggih aji cening, suud mangda cening madajeg. Wau asapunika ajin idané matur, Ida Bang Manik Angkeran ngambres manuk. Waji, beneh buka raos ajiné. Sakéwala titiang nénten ngiringang. Meneng aji ring griya, yan lakar luas, tajeg. Wus asapunika, Ida Bang Manik Angkeran mamarga kasarengin antuk bebotohné sané tiasa. Rikalaning sandikala raris nyeluk wengi, Ida Bang Manik Angkeran nénten pidan. Ida Maharesi Sidi Mantra ten kénak ring kayun. Raris Ida nyerepin putran idané nyantos rauh ka Bali Dwipa ring bongkol Gunung Agung. Wénten gua kabinawa mawasta Gua Raja. Irika raris Ida nunas bakti. Medal Ida Hyang Naga Basuki ring telenging Gua Rajané saha mawa canang. Oh! Waduh, cening Sidi Mantra. Apa ané buatang? Dadi tumbén tangkil ka manira. Singgih Ratu. Santukan titiang pianak titiangé abakti ngantos mangkin durung duda. Titiang nunas suécan mangda ngandikain titiang ring dija ipun mangkin. Cening Sidi Mantra, pianak ceningé mamaksa. Aduh, cening sebet lakar arak manira jani. Kema cening mulih, pianak ceningé pastika suba tuah. Wala ada pamilih nirané tekén cening. Sabilang purnama cening apang tangkil ka manira saha ngaturang kempegin. Nah, jani jani nira pacang mapecel mas agema. Asapunika wecanan Ida Hyang Agung Basuki. Ida Maharesi Sidi Mantra raris nunas paican Ida Hyang Betara di gelis makaon. Risampune rauh irika ring griya, raris Ida ngungsi ka gedonge. Kecingak Ida Bang Maning Angkeran sedeng marem aris pisan. Ida Maharesi Sidi Mantra raris nartayang indik pamargin Idane ring rabin Idane. Seserep nyantos rauh ka Bali Dipa tur kacunduk ring Ida Hyang Naga Basuki. Rikencekan punika, matangi Ida Bang Maning Angkeran raris ngintip daging bebaosan. Benjange sakadi sampun-sampun Ida Bang Maning Angkeran lunga makejang. Asapunika kemanten karyan Idane sarahina-rahina. Ngawinang ngancan ngreredang duén ajine sane kantun wantah genah. Kacerita nuju rahina wenten keklecan rames pisan. Cok, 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 cok. Ida Bang Maning Angkeran kantun madué gelar wantah kidik. Wau ketohang ping pisan kemanten sampun telas. Santukan ayam sane kabuatang kaon. Irika raris Ida eling ring daging bebaosan ajine sane bingit daweg. Irika saha gegelisan pacang ngrereh empehan tur nyilih lunga kamrajan saha ngambil bajran ajine. Raris Ida lunga ka Bali Dipa ngungsi Gua Raja. Sampun rauh irika ring ajeng Gua Raja, raris Ida nguarang bajran. Oh. Medal Ida Hyang Naga Basuki, Ida Bang Manik Angkeran, di gelis mekesem. Singgih, Ratu Hyang Betara, tiang puniki Manik Angkeran. Tangkil ring Palungguh Ratu, nyilih ajin tiang aturang. Ajin tiang sungkan. Nah, cening, nira suksma pesan buat subakin cening. Né ada paican nira sakéwala tuah-tuah. Lautang tunas cening. Ida Bang Manik Angkeran dikiasang nunas paican Ida Hyang Betara. Wus asapunika, Ida Hyang Naga Basuki ngrancing tetelengin, nanging untat Idane kantun ring. Untat Idane makuper rengga emas lan intan. Tempuh tejan surya ngranyap asri pisan. Raris metu kayun Ida Bang Manik Angkeran sane nenten becik. Ceprem mangkin ngunus keris sulang. Bos, nebas untat Ida Hyang Naga Basuki. Payasan Idane kabeh raris kaplampah. Ida Hyang Naga Basuki duka pisan sinambi mabaos ngerak. "Eh, iba Manik Angkeran, sing pesan iba ngelah pangrasa. Né jani sandang dosan ibane nah. Wong jahat mat metemahan awu jiwa pramanan itu." Ida Hyang Naga Basuki nguntil lonjakan Ida Bang Manik. Tur pramangkin saget kali ini sampun geseng. Kacritayang mangkin, Ida Maharsi Sidi Mantra nénten uning ring indik putran Idané sampun padem. Rikalaning nyeluk wengi, Ida inguh pisan, santukan putran Idané nénten budal. Irika raris Ida malih maseserep. Margin Idané maseserep, nyantos rauh ring alas cemara sampun geseng. Irika Ida kagiat. Layon geseng mata bajra. Bajrané kaélingan, nénten ja tios bajra Idané sami. Tur Ida mastikayang layon sané geseng punika putran Idané raga. Tan sida sungsut kayun Idané sinambi nangis ring samping layon sané sampun dados prawan. Ring kenjekan punika rauh Ida Raga Basuki, Ida Maharsi Sidi Mantra, digelis matur sembah. Singgih Ratu Ida Prabu, napi sané ngawinin pianak titiangé masih anak? Pianak ceninge bos banget. Maduk pepayasan ira, tur ikut ira kameto. Ento krana ia mati. Nira ané ngesang. Singgih Ratu Hyang Betara. Titiang nunas suécan Ratu Hyang. Titiang nunas mangda Ida ledang uripipun sakadi sakniki. Mangda wénten nglanturang nglinggihan titiang. Wau asapunika atur Ida Maharsi. Ida Hyang Naga Basuki. Raris mawacana. Nah, yén kéto keneh ceninge, nira lakar urip jani. Wala cening apang sumanggup ngadep ikut nirane, buka ane suba-suba. Ida Maharsi Sidi Mantra raris ngadepang tunggalan untat Ida Hyang Naga Basuki, maduluran antuk puja asma. Jeg mangkin ratep di untat Ida Hyang Naga Basuki, sakadi cakra. Raris Ida ngorahang sika. Jeg mangkin taler Ida Paman Agung. Ida Maharsi Sidi Mantra. Titiang ngaturang suksma agung suécan. Sané mangkin titiang ngaturang angan ipun ring singgih Betara. Dumugi bénjang pungkur ipun dados jadma sami. Yén kéto keneh ceninge, depang suba ia dina jamané. Nah, cening manik angkeran, né ada tutur luih, melahang di muka. Cening bagus, suksma, motoh-motoh. Momone ketuhan, momone aketi, pelih nuwun, ngranayang paburak. Ida Paman Agung ngayun Ida Priya. Wiakti madaging pisan. Wus asapunika, Ida Maharsi Sidi Mantra mapamit mawali ka jagat Jawi. Tan kacritayang ring margi sampun rauh irika ring jagat Bali sané bedauh. Irika wénten genah sané lebih pantaraning jagat Bali. Irika raris Ida Mangkin Karsa pacang nyengker jagat Baliné punika mangda nénten prasida kaluncabin olih jatma durbudi saking dura negara. Sapunika taler mangda okan Idané nénten prasida mawali ka jagat Jawi. Ida Maharsi Sidi Mantra raris ngorahang sika sinambi neken tetekan pertiwiné sané leking punika. Jeg mangkin pertiwiné irika sigar tur kaliahin antuk toya segarané. Genah irika dados segara. Ngawit punika, jagat Jawi lan Bali nénten kantun masikian, santukan sampun kaselatin antuk segara. Segarané irika raris kabaos Segara Rupek. Dohnyané wantah apelung. Wiakti cupek pisan segarané. Irika mawinan kabaos Segara Rupek sané mangkin ketah dados Selat Bali. Inggih, Ida dané sami-sami. Yéning anut Purwani wau, tekén tunteng bulan basa Bali, wantah segara kerti campuhan urip sarwa prani. Segara punika pinaka panglebur sakancan mala, pinaka tirta amerta sané prasida nyuciang jagat. Tiosan tekén punika, iraga dados jadma sumangdané setata éling ring tutur guru mapata, sumangdané iraga sareng sami prasida antuk nyaga kasucian lan kelestarian segara sané makuat pisan. Santukan segara makaperang ring pangawit lan panguntat kauripan sarwa sami. Inggih, wantah sapunika sané prasida aturang titiang, cukut kangkung masambel sera, kirang langkung titiang nunas. Om Santi, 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 Om.